Cada minuut ta pasa algo rond di nos cu ta impacta e perspectiva di mundo. Noticianan ta cambia constantemente den nos presente y ta acelera e futuro. Entrevistando e protagonistanan y ta presente na e momento y lugar corecto ta mira con noticianan ta impacta Aruba y e otro islanan den region. Islanan den Caribe desaroyando positivamente ta pone cu Hulanda y otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto. Bon dia Aruba felis mainta awe nos ta 29 di november 2022 mi nomber ta Farah Boekhout y mi ta compaña bo awe mainta pa informa bo cu diferente noticianan cu ta pasa rond di nos isla for di studionan di Dutch Caribbean TV na Boneiro Pa tur esnan ku ta na kaminda pa trabou ku ta sigui nos riba Radio Mas 105.1 i tambe esnan ku ta na kas ku ta sigui e notisiero di e Arubiano News riba nos plataforma di www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast i TikTok. Nos siguidornan fiel di Boneiru, Saba, Sint Maarten, The World at Seven i tambe na Hulanda. Danki pa ta ku nos awe mainta. Nos ta pasa mesora pa e promé notisianan di dia. René Kock di partido red a vociferá den conferencia di prensa cu e ta bisti na preto, mirando cu enseñansa ta di luto. Segun Kock, minister di enseñansa na cuminsamento a papia cu den tres luna lo trece solucionnan pa enseñansa, pero awor aki a bira pa fin di januari. Sinembargo, tin un preocupacion unda cu tin 4000 mucha menos na scol. René Kock di red ta desea di sa kico a pasa cu e 4000 studiantenan aki. Mi ta bisti na preto. Dikon mi ta bisti na preto? Pasobra siman pasá tabata duidelijk ku nos por a wak ku enseñansa definitivamente awoki ta na luto. Sin kita afó dikon mep e mas rèspèt ku e tabata tin pa e dosentenan tabata dor di nombra un manager. Dus, ni su kandidatonan ku tabata dosente no por a bira minister, pero ta un manager nan mester a nombra komo minister di enseñansa. Esei ta rèspèt ku e ta duna e maestronan. Ku nos ta tende terminonan manera begrijpen, horen den parlamento i ke kos ei. Pero anyway, nos ta laga esei pa pa un otro tópiko. Nos a ripará tambe ku den e luna aki hopi kos a wòrdu papiá. Promé tempu e minister a kuminsá, tur kos ta den tres luna e tin tur solushon. Nos ta kontentu ku e término tres luna a kambia, awor ku el a bira na fin di yanüari. Ke men tur kos awor ki ta keda kla fin di yanüari, dus e skol ku nan ta drechando, e problema ku skoa, tur kos ta fin di yanüari ta keda kla. Pero kiko ta e punto mas tristo di kon mi ta bisti na preto? Pasobra apesar di ta arte di palabra ta lees voor e tabata lees voor loke nan tabata dun'é den parlamento, nos por a tende bisa ku e kantidat di alumnonan a baha di 24.000 pa mas o menos 20.000. El a nombra sifra di CBS, di yen i otro instansianan ku ta midi. Pero ora bo ta puntra bo mes, kiko a pasa ku e 4.000 nei? Kiko a pasa ku nan? Si te ainda muchanan ta nase nan gran kantidat, e kantidat di muchanan ku ta bai studia afó, kiko a pasa ku nan? Anto e mas tristo ta ku pa via di esei e mes a bisa ku e ta resta 2.7 miyon florin e tin dimas dor ku tin ménos alumno i kiko e minister ki a kis pa hasi ku e 2.7 miyon ei? Laga mi laga mi laga mi skucha bo moda minister Xiomara a hasi ku Miguel. Un overschot of ta tin un plaka ku lo resta ekstrapolando di awor aki pa final di aña. Anto e plaka ei e ora ei a wordo den e nota verwijzing ku e 2.7 miyon ku parlamentario Marisol Lopez Tromp a puntra a wordo transferi pa DOW den e kaso aki entre otro pa algun school speelplaatsen. Un di nan ta Sint Aloysius ku ta den remodernisashon i ta bin kla pa mart otro aña. Dus full su speelplaats. Disculpa, señor presidente. Lo wordo haci completamente nobo. E ideanan tin un problema masha hopi cu desagüe. Ora awa yobe, e awa no ta bay. Dus ta full un proyectonan. Tin algun peticion mas di scol y tambe lo usa e verschil pa diferente careteranan y manera nos sa. Awa ta yobe, kareteranan bèrdat ta deplorabel i si tin kualker tiki ku nos por usa pa por mehorá tantu asina e barionan i kareteranan rònt, lo usa esaki entre otro pa e. Bo sa tende? Ke men e minister ki ta bisa bo mi tin un overschot di 2.7 miyon, anto mi ta manda e 2.7 miyon ki pa DOW p'e drecha un speelplaats y e resto pa drecha caretera na Aruba. Ke men esaki mas obvio no por ta cu su campaña a cuminsa, paso den campaña un aña pansa el a priminti henter Aruba cu e ta pone asfalt pa tur hende. Anto mientras e ta laga bo sa cu no, enseñansa no ta importante, nos a resta placa en bes di nos bay hinke den digitalisacion bijvoorbeeld of den hinca placa den drecha cumpra material pa scol cu tin mester cu tin tekort, no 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 no, nos ta hinke den caretera. Anto e tristo ta ora nan a puntre den parlamento cuanto placa e tin pa renobacion di scol, E di ku e tin 500.000 florin so pa renobashon di skol riba budget pa otro aña pasobra kos ta pretá, kos ta tight, nan tin ku tene kuenta ku CFT, pero yey nos tin 1% di surplus, anto bo ta regalá 2.7 miyon na karetera di onderwijs? Kòrda bon, un kas pa bo konstruí awendia mes ta riba 300.000. Anto awo abo tin 500.000 so pa renobá, anto bo ta regalá 2.7 miyon di onderwijs pa karetera, anto esaki ta e respèt ku e partido mep ta duna abo dosente, anto mi ta kere e ora nos ta hopi leu di kas i mi ta kere edukashon definitivamente ta di luto. Ricardo Cruz di Red despues di a sali for di Parlamento a dicidi di caba su estudio na Universidad di Aruba y a haci un scriptie y a scoge e parti di medische aansprakelijkheid. Esaki ta specificamente riba productonan medico cu ta keda usa pa dokternan trata nan pashentnan. Cu despues cu mi a sali for di Parlamento, mi a dicidi di bay termina mi opleiding na Universidad di Aruba y pa mi por haci esaki mi mester a scribi un scriptie. Tu m'a escoge pa esaki medische aansprakelijkheid. M'a escoge specificamente pa bay atende cu productonan medico cu ta wordo usa pa dokternan trata un pashent. E por ta un remedi, e por ta un pecho falso, e por ta un hangua, e por ta cualkier producto medico. Mi a escoge pa bay investiga implantacionnan. Pero prome cu m'a tuma e decision ey, sobra mi mi afstudeerscriptie ta trata e tema di implantacionnan medico cu ta wordo usa, y cu ta ongeschikt, dus cu nan no ta nan no ta bon, nan no ta funciona bon pa un motibo of otro. Prome cu mi a haci esey, m'a haci un investigacion riguroso ariba e vacuna contra covid. E hecho ta cu e vacuna contra covid tambe ta un di e productonan aki, producto medico cu ta wordo usa pa tratamento medico of prevencion. Mi a wordo confronta tambe cu e hecho cu mi begeleider No tabata deseá pa mi skibi nada tokante vakuna. Mi a wòrdu bisá ora mi a presentá mi promé hayasgonan ku si mi ta deseá di skibi e tema aki pa mi buska un otro begeleider, kual mi a hasi tambe. Pero mi no haya niun hende ku tabata dispuesto pa begeleid mi pa ku e tema aki. I pa es motibu ei, pa evitá ku mi ta bai konfrontá mas problema pa terminá mi estudio, mi a disidí di laga e parti ei afó for di mi afstudeerscriptie. However, awe tardi mi ta bai kompartí ku bo e hayasgonan, parti di nan, di mi investigashon riba e vakuna. Tur hende por realisá ku na e momento aki ke ta bai tin un kampaña na Aruba andando pa bo bai tuma bo booster. Vacunanan contra covid a caba na Aruba y ketu bay gobierno ta manda hende bay tuma vacuna. Nos tur por corda cu na principio di e pandemia aki hopi hende a spanta, incluyendo mi persona como parlamentario, cu tur e propagandanan cu tabata wordo haci pa cu e vacuna aki. Lockdown, negoshinan ta sera, hende ta pèrdè trabou. Bo ta kòrda kuantu hende ta muri na gran kantidat na China, na Italia, entre otro, kon media ta mustra. Na Bolivia nan ta muri na 130 pa dia. I nos tur a kai den susto. Ken no ta kai den susto ku bon propaganda? Rudy Lampe di partido red a elabora riba caso di avestruz. Segun Lampe e caso aki a demostra cu Aruba ta leu di ta un isla di integridad. Na eleccion di 2005 e titulo di campaña no ta loke cu a keda haci, segun Rudy Lampe di red. E kaso avestruz ku ta asina tantu den notisia ta mustra ku Aruba en bèrdat ta leu di ta un isla di integridat. Mi ta usa e palabranan ei pasobra na 2005 Partido Red Democratico a partisipá pa promé biaha na un elekshon i e título di e programa di elekshon 2005 tawata Na caminda pa un isla di integridad. Y mi ta quote, Despues di diesnuebe 86 ora Aruba Staats Aparte a surgi un elite politico unda un ta tapa pa otro. Anto ya na 2005 Partido Red a papia di e cantidad di casonan di corupcion cu tin na Aruba y cu ta necesario, mi ta quote atrobe, Instituí un Konseho Estatal di Integridat, esaki na 2005, i esei tabata e número un di nos puntonan di akshon, instituí un Konseho Estatal di Integridat. I awor, diesinku aña despues, nos tin ku konkluí lamentablemente ku Aruba ta leu di ta un isla di integridat, manera e kaso Avestruz a demostrá. Tabata un dia skur pa skucha Ministerio Públiko dilanti hues elaborá kon un grupo di partido avp a forma un organisashon kriminal pa estafá pais Aruba. Nos tin informashon fidedigno ku e sekretariado di Konseho di Minister i e lider di avp a wòrdu poní na altura for di un fase trempan di e estafa aki. Pero señor Mike Eman a tolera y hasta a bay over na pidi pa vota pa e sospechoso Benny Sevinger. Fiscal a papia di ilegale handel cu tereno di erfwacht, omkoperij, valsheid in geschriften, witwassen. Fiscal a papia cu a actua conhuntamente, gezamenlijk, pa estafa a pais Aruba cu e meta di bira mas rico posibel den e tempo mas cortico posibel y cu menos risico posibel. E ora ey no ta exagera pa califica e partido avp como un forma di crimen organisa. Tambe Parlamentario Santo do Nascimento a tuma nota riba e desishon di Ministerio Públiko pa ku arma na Aruba. Segun e parlamentario no tin transparensia riba e maneho aki. Tambe ta lamentá ku den tratamentu di presupuesto ta papia riba e kaso di eks minister Benny Sevinger. E desishon pa ku arma, e ora bo ta wak e falta di seriedat di e gobièrnu aki, pasobra na kuminsamentu di di no na kuminsamentu di aña pasá e Mike de Meza a hasi pregunta riba e problematika di arma, a hasi diferente pregunta via su derecho di pregunta, a hasi reunion publico kinan, anto Minister Rocco Chong a indica cu arma no ta un problema. Anto awor bo ta wak cu tin cierto decision cu a wordo tuma cu ta claramente indica cu arma si ta un problema. Kimente un falta di seriedad di parti di gobierno. Ora cu bo ta wak por ehempel e con gobierno kier haci di integridad algo asina importante, pero ora ta toca un minister plenipotenciario di gobierno, di gabinete Wever-Croes, nan no kier haci nada pa nos sa e berdad. No tin transparencia at all. E investigacion cu ta cla dia bieu supuestamente ainda ta andando, anto no mester daña e investigacion. Anto mientras ku ta hasi esei, ke a papia si tur dia di e kaso di Benny, siendo ku hues no a dikta den su kaso ainda. Es mas, gobièrnu ke splika e kaso di Benny den parlamento en bes ku ta warda pa hues dikta sentensia den e kaso di Benny. Pero e ta bai mas leu, pasobra ora ku bo ta wak por ehèmpel e presupuesto 2023 a bin ku vários medida. Uno ta a oumentá BBO, esei ta e plan di gobernashon pa aña 2023. Tambe den e plan di gobernashon pa 2023 ta bin un introdukshon di un verkapte BTW, un BTW eigenlijk na mochi. Pakiko? Pasobra ta introdusí un BBO na frontera, anto ku bo por dedusí despues. Ku otro palabra, E ta un BTW e ta. Anto e pió di esaki ta ku no a konsultá ku Raad van Advies riba e punto aki. Anto ainda gobièrnu, Minister Xiomara, Minister Evelyn ta bin den Parlamento anto ta bisa no pasobra e Parlamento ta husga solamente riba lokual ta e gastonan, riba lokual ta e salida di di gobierno. Ora ku bo ta wak un presupuesto, presupuesto tin e parti di entrada i e tin e parti di salida. Un presupuesto tin e parti di di unda bo ta haya bo fondonan. Anto no lubida, gobierno no ta haya su fondonan primordialmente pasobra e ta bende un bon produkto, pasobra e ta, no, gobierno ta haya primordialmente su su fondonan pa medio di entre otro impuesto. Esei ta entrada di gobierno. Tambe parlamentario Santo do Nascimento a remarca na momento cu mester tuma nota di tur loke ta pasa den parlamento y Aruba no ta canando bon. Segun e parlamentario no mester warda conseho di CAFT ainda riba e presupuesto. Ke men, ora ku nos wak tur e kosnan ku ta susediendo na nos pais, lokual nos wak ta un gobièrnu ku ta hibando nos pais den un dekadensia. No solamente pasobra ta gaña nos koe loko, djis pa wak un otro ehèmpel, ta gaba e presupuesto aki, Anto na mes momento ta gaba e kambionan ku a trese den presupuesto 2022. Pero no lubidá, e presupuesto 2022, ora ku nan a presentá e presupuesto aki, CFT a bisa ku e sifranan no ta realístiko. Ke men awor ba kore kambia e kosnan, pero ta klaro, ta klaro, awor e ta bai ta na ba deal ku Hulanda ku bo mester kambi'é. Ke men awor bo ta kumpliendo ku lokual Hulanda a pone bo hasi. Anto bo ke gaba ku lokual bo bou di preshon bo mester a hasi. Anto ban warda, paso ainda nos a bai haña un konseho di CFT riba esaki den mesun rosea. Wak kiko ta pasa? Un reportero ta skibi un artíkulo a base di un pregunta ku a hasi na CFT, lokual CFT a bisa ta kompletamente korekto. Promé ku e presupuesto pasa, e konsultá CFT ta kompletamente fakultativo. Ku otro palabra, gobièrnu mag di pidi e konseho, no ta obligá di pidi e konseho, pero una bes ku e presupuesto pasa, e kontrol di CFT ta obligatorio. Esei ta bèrdat. No tin nada ròn ku esei. Esei ta manera e sistema ta poní. Esei ta e supervishon finansiero ku nos tin. Pero e ora ta hasi komo si fuera Evelyn a bisa kiden ora ku nos a haya e sla mortal. Ki ridikules! Mi unda bo seriedat ta komo gobernante? Ta gaña hende koe loko. Anto e parlamentarionan ta kore bo tras. Nos a papia ku bo a bin kinan sin konseho di Raad van Advies, anto e ora bo ke kambia e bo ke kambia e topiko pa hasi komo si fuera ta e E konseho di CFT tabata e gran problema di oposishon. No ta bèrdat. Ta hasi komo si fuera ku oposishon no a analisá e presupuestonan. Ta hasi komo si fuera ku nan ta hasiendo un gran trabou. Pero na final di dia, na final di dia kiko e preguntanan ta? Kon esaki ta bai afektá bo kartera? Un BBO ku un oumento di 1%, un un BBO na frontera, kon esaki ta bai afektá e pais aki miéntras ku nos ta wak awe koriente a subi, gas a subi, yen gastunan adishonal i tin parti ku ta eksterno, tin parti ta internashonal. pero tin hopi ku nos mesun pais tin den su mesun man. Dilanti di Bestuurskantoor a tuma luga un ceremonia unda cu Gobierno di Aruba a uni su mes pa concientisacion contra di violencia di hende muhe y mucha muhe. Djabièrnè ultimo den oranan di anochi Gobierno completo a uni pa mustra nan sosten. Jack Sully Tuya ta representa e Fundacion Contra Violencia Relacional y a hiba palabra e anochi aki. Awe nos ta marka e komienso di un kampaña Uni Bo Mes na djeseis dia di aktivismo. Nashonnan Uní a señalá 25 di novèmber komo Dia Internashonal di Eliminashon di Violensia kontra Hende Muhé i Mucha Muhé. Desde 2016 Fundashon Kontra Violensia Relashonal a uni su mes na e kampaña mundial yamá Orange the World. Manera ta kustumber, Gobièrnu di Aruba, FCVR i demas instansia ta uni huntu pa por iluminá nos bestuurskantoor den kolor di oraña komo señal ku nos komo pueblo di Aruba ta uni su mes na e kampaña mundial, pero tambe komo kompromiso di sigui ku e lucha di por yega na un Aruba na sero violensia. E violensia kontra hende muhé i mucha muhé ta sigui ta un opstákulo pa por alkansá igualdat, pas, desaroyo i igualdat den derechonan humano. Pa es motibu nos di FCVR i demas instansianan presente ta yama na union. Uni bo mes, pero no solamente di palabra, sino komo kompromiso i di kurason i tuma akshon. Aruba ta nos, nos ta Aruba. Ban pinta Aruba oranje. BCDEM a forma parti di e evento aki y ta sumamente contento cu tin atencion pa violencia di hende muhe y mucha muhe. Segun Janine Tromp di CDEM, mes a percura pa bin e aña aki cu dos proyecto hopi importante pa comunidad di Aruba. E aña aki nos ta papia di union y e tema di violencia ainda ta un tabu, pero nos mester por kibra e parti aki, siña nos hobennan kico ta bon y cada un di nos mester ta un role model pa nos futuro generacion. Cedem tambe ta sinti el sumamente orguyoso di ta parti di e Gender Based Violence Commission. Anto ku e aña aki nos a zorg pa a bin ku dos proyektonan hopi importante, esun di Stop the Beating ku Arshel i tambe un eksibishon ku She Is Gone ku ta andando awor akinan ainda na Kas di Kultura. I nos ta sinti nos mes asina proud di por a trese esaki padilanti pasobra e ta e parti di e 16 Days of Activism kaminda nos ta uni nos tur manera ku mi otro koleganan a bisa e aña aki nos ta papia di union hunto. Anto esei asina tambe nos tur a uni hunto pa trese esaki pa konsientisá nos pueblo i fonan. Pasobra en bèrdat lokual ku a sali tambe padilanti awe ta ku e tema di abuso ainda ta un tabú. Tin hopi bèrgwensa pa papia riba dje, pero nos mester ègt kuminsá ta aware i kuminsá na nos mucha i hóbennan. Kuminsá pone nan sinti nan mes safe, ku nan mag papia, nan mag di ekspresá nan mes, nan tin e derecho di tin protekshon. I mester gewoon stòp ku tur e violensia. I nos ta kuminsá ku esaki ku nos hóbennan. Siña nan, mustra nan kiko ta e e bon. Dus i tambe ta un role model. Ora bo ta un role model muchanan ta siña, nan ta wak. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tambe tabata presente y ta sumamente contento cu tin atencion riba violencia di hende muhe y mucha. Lamentablemente un di cada tres hende muhe ta bira victima di abuso. Esaki Pa dia ta 137 hende muhé ta pèrdè nan bida rònt mundu. Segun Prome Minister, na Aruba lamentablemente tambe tin kasonan asina ta pasa. Un di kada tres hende muher ta bira víktima di abuso. Pa dia, e un di kada tres aki, 137 hende muher kada dia ta pèrdè nan bida debí. na abuso, violencia den relacion. No na Aruba, mundialmente. 137 hende muher pa dia ta perde nan bida debí na e relacion cu nan ta den. Esaki ta un pa cada 18 minuut ta perde su bida pa motibo di un relacion y violencia den relacion. Na Aruba, lamentablemente, nos tambe ta victima di casonan di abuso, casonan di violencia den relacion y casonan di hende cu ta perde nan bida. Awe mi a wordo hopi conmovi ora cu mi tabata ta na Cas di Cultura den e actividad cu a wordo organisa pa bosonan. Anto tende e storia di tur e hende muhernan cu a perde nan bida debí di ta den un relashon violento i tabata tin un rubiano den e eksibishon. I mi ke invitá tur esnan ku no sa di esaki ainda, mañan ainda e eksibishon aki ta na Kas di Kultura di nuebor di mainta te diesosor di merdia. E ta un eksposishon hopi diferente. E ta eksposishon di paña di hende muher kolgá den un sala. Anto e yama She's Gone. E hende muher no tei mas. Su paña a keda. I tin un kaso di Natasha. Natasha ta un rubiano ku a pèrdè su bida tres aña pasá. El a wòrdu asesiná dor di su pareha òf su eks pareha dilanti su yunan. Su yunan tabata tei awe. Su ruman tabata tei awe. I nan a kompartí, el a kompartí e storia ku nos. I mi mi lo kier pa awe ta komienso di e dieseis dianan di aktivismo e aña aki. Nos ta sende lus, i ohalá ku e lus oraño ku nos ta sende i tur kaminda ku boso plama e lus oraño, nos por oumentá konsientisashon. Tur hende, ora bo wak e oraño i bo wak e lus, e kòrda bo ku nos kada un tin un responsabilidat. Pasobra hopi hende rònt di nos, serka di nos, por ta pasando den algu asina. Awor, ta tin un tempu nos ta bisa nos no ta mete den bida di hende. Pero imaginá bo si bo mete i bo salba un bida di un mama di dos mucha chikito. Ke men laga e aña aki nos disidí pa nos mes, kada un kinan ku a bin awe kinan, nos ta komprometí na e kousa. Anto ban parti esaki ku mas hende, ku unda ku nos wak, sea ta e man oraño, e lus oraño, e paña oraño, e e ribbon, e sinta oraño. Pa esei ta no rekordá nos na nos kompromiso ku nos mester kaba ku violensia relashonal. Nos por, nos por, pero nos mester por hasié i papia ku mas hende di dje. Papia ku e muchanan, mucha muhé i mucha hòmber, subrino, subrina, yu, amiga di yunan, tanta, omo, welo, wela, tur por ta un víktima di un relashon ku ta violento. I loke bo no kier ta pa un ser kerí di bo. Un dia, abla di e ruman di Natasha awe, la haya yamada Di su subrina ku ta bis'é mi mama a kai i e no ta lanta. I e ruman ei ora kore bai wak ki a pasa e ruman ku a kai i no ta lanta. E no a kai. Su pareha a batié, a mat'é. I klaro ku e no ta lanta. I esei nos niun no kier. Ohalá ku awe ta komienso di dieseis dianan di aktivismo ku bèrdat nos por yega na tur rinkon di e pais akinanan i pa huntu nos bisa nos ta bai stòp ku violensia relashonal. I ohalá tambe ku e lus oraño, e man oraño, e koló oraño por inspirá nos, pa inspirá un otro hende. I mi kier bisa na tur esnan ku por ta pasando den e momentonan difísil di un relashon di abuso, un relashon violento na e momentonan aki, bo no ta bo so. Tin ayudo. Tin hopi instansia akinan ku ta komprometí nan mes pa yuda. Reach out. Bo ta haya ayudo. No tene bèrgwensa. Bo tin hende den bo bida ku ta stima bo, hasié pa nan. Si bo ta un persona ku a logra sali for di un relashon abusivo, mi rèspèt pa bo i ku Dios bendishoná bo ku bo por sigui ku bo bida. Pero si bo ta den, por fabor, nos t'ei pa yuda. Nos tur t'ei pa yuda. I ohalá ku bèrdat nos por pone un fin na e tipo di di violensia aki den relashon, pasobra e trouma ke ta kousa n'e famia, n'e yunan, Na e rumannan manera nos a wak awe, na mayornan ku tin ku dera nan yu, e trauma einan ta un trauma demasiado grandi pa karga, un trauma ku no ta kita. Ohalá ku nos kada un por logra inspirá un hende i evitá ku tin mas víktima di violensia den relashon. Mi ke gradisí bosonan tur presente, e organisashon, nos tin parlamentario, nos tin minister, nos tin diferente organisashon presente. Gradisí boso pa e trabou ku bosonan ta hasi. Ora m'a tuma nota ku e tema di e aña aki ta Uni, Unite, m'a bisa riba e tereno aki nos ta uní na Aruba. Tin union na Aruba. I mi ta weta bosonan ta hasi kosnan grandi i ohalá bos por sigui i ku boso por sigui inspirá òf kontagiá otronan pa yuda riba e tereno aki. Ku Dios bendishoná kada un di boso den e trabou importante ku boso ta hasi i ohalá ku nos por logra kosnan grandi pa Aruba. Djabièrnè último, Alexander van Huffelen tabata na Aruba i el a hasi bishita na Archivo Nashonal. E mandatario hulandes tabata sumamente kontento kon tur kos ta kanando na Aruba. En inderdaad een een ronde aan het maken langs een aantal van van de eilanden van ons koninkrijk, begonnen op Sint Maarten, waar we inderdaad gesproken hebben over klimaatverandering en over over het ja het beheer van de afvalberg die daar is. Dat is wat mij betreft heel goed gegaan. We hebben daar samen projecten. We hebben ook op Sint Maarten en ook op Curaçao, het tweede eiland wat ik heb bezocht, niet alleen maar projecten bekeken, maar ook gesprekken gevoerd natuurlijk met bestuurders. En gesproken over het thema slavernijverleden, wat een groot onderwerp is, eigenlijk op alle eilanden en zeker ook in Nederland. En belangrijk om te bespreken. En datzelfde is hier vandaag aan, aan de orde, want ik ben heel kort eigenlijk maar dit keer op Aruba. Wel jammer, maar het is, het is een kort bezoek. En ja, we zijn hier nu bij het Nationaal Archief, waar we net in een, samen met de, de Nationale Bibliotheek en andere stichtingen hebben gehoord over wat de Collection Aruba is. Een heel mooi project waarin ja, de digitalisering van de archieven plaatsvindt. En waarin het dus mogelijk wordt voor iedereen om thuis op de computer te zien wat er allemaal in het archief zit. En dat is natuurlijk heel belangrijk, want het wordt niet alleen maar gedigitaliseerd, maar ook toegankelijk gemaakt. Doordat er vertalingen zijn van die oude teksten, oude brieven, oude documenten die heel moeilijk leesbaar zijn soms, omdat het slordig geschreven is of om in een soort ja, Nederlands wat eigenlijk niet goed leesbaar is. En het is heel fijn dat daar heel hard aan gewerkt wordt om dat allemaal inzichtelijk te maken. Dat is heel mooi. U is hier gekomen. Wat vindt u van het Nationale Archief en wat is het meest opgevallen voor u? Ja, zo'n archief dat is echt een, ja, vind ik echt een soort van, van grote schatkist. Hè? Er zit ongelooflijk veel mooi materiaal in over de geschiedenis van in dit geval het, het land Aruba. Vanaf eigenlijk al het eerste begin van, de, van dat hier mensen actief waren in het bestuur, de kranten, de foto's. Er is van alles te vinden. Er zijn natuurlijk ook hele belangrijke documenten in het kader van dat thema van het slavernijverleden. We hebben net een heel mooi register gezien van wie de tot slaafgemaakten waren die hier op het eiland aan het werk waren. En waarom dat natuurlijk ook heel belangrijk is, omdat ik begreep ook van veel mensen, ook vanuit de regering en anderen, dat eigenlijk dat slavernijverleden hier op Aruba niet zo'n groot onderwerp is, niet zo speelt. Terwijl we hebben gezien, en dat dat blijkt een van de laatste bevindingen uit het archief te zijn, dat voor een hele lange tijd de inkomsten van het land voor een groot deel bestonden uit belastingen die werden geheven over mensen die tot slaaf gemaakt waren. Mensen die in het huis werkten van mensen die, sla, die slaven die tot slaafgemaakten in dienst hadden. En dat is denk ik ook wel heel belangrijk om dat te zien. En nu ook gewoon te kunnen opzoeken, ook als je hier woont, wat is er nou precies gebeurd in ons land en wat voor rol speelt dat? En ook wat voor rol speelt dat in de persoonlijke geschiedenis bijvoorbeeld. Uw laatste twee bezoeken stond het onderwerp slavernijverleden heel centraal. Waarom zoveel aandacht voor dit onderwerp? Nou ja, dat is eigenlijk ook al vooral zien we omdat het voor heel veel mensen een ongelooflijk belangrijk deel is van hun geschiedenis. En zeker hier op de eilanden speelt dat een rol. Maar dat is ook in Nederland zo. En we weten dat volgend jaar wordt, herdenken we 160 jaar geleden is slavernij afgeschaft. Maar we weten dat eigenlijk nog heel veel onbekend is over wat het betekent voor mensen persoonlijk, wat het voor hen persoonlijk betekent. En, en dat is vaak heel groot. Maar ook wat het betekent voor de verhoudingen binnen de maatschappij, in het land. En daar willen we graag heel veel meer aandacht aan besteden. En dat doen we in Nederland ook, omdat de regering heeft gezegd dat we heel graag een reactie willen geven op een rapport dat geschreven is over dat slavernijverleden. En waarin erkenning een hele belangrijke rol speelt. En het ook met elkaar veel meer leren ja, leren weten over wat er gebeurd is in het verleden en wat dat ook nog vandaag de dag betekent. Hulanda, Prome Minister Evelyn Wever-Croes y Minister di Finanzas a reuni cu Tweede Kamer, Comision di Asuntonan di Reino y nan a wordo bon ricibi pa Presidente di Comision Marielle Paul y e miembronan di comision. E mandatario di Aruba a duna un presentacion di e situacion financiero di Aruba y con ta recuperando. Miembronan di Parlamento Hulandes a haci varios pregunta y a mustra hopi interes den Aruba. Segun Prome Minister e tabata un bon reunion. Aruba a pasa den momentonan dificil dor di Covid, pero awe por bisa cu nos pais ta recuperando positivamente. Tabata tin un reunion na akinan na Tweede Kamer cu e comision cu ta atende asuntonan di Reino. Mester bisa cu tabata un hopi bon reunion caminda cu e parlamentarionan akinan di Tweede Kamer a haci hopi pregunta riba e informacion financiero cu nos a comparti y tambe kico ta e meta di nos bishita akinan. Importante ta pa nan cu ta tuma hopi decision riba nos sa kico ta e situacion financiero di Aruba. Nos a splica tambe con Aruba ta recuperando, e pasonan impresionante cu Aruba ta tumando pa por recupera y esey mi ta kere ta algo cu a impresiona nan tambe. Nos a hopi pregunta, nos a contesta nan tur y despues mi tabata tin tambe un reunion separa cu e e woordvoerder, vocero, di partido VVD, cu ta parlamentario Kamminga, caminda cu nos a trata algun tema tambe separa di interes comun cu nos por traha hunto pa asina nos por logra mas cos importante pa Aruba. Mi ta weta tras riba e bon reunionnan aki na Tweede Kamer. Mi ta kere ku e komprenshon ta ei, e interes sigur ta ei di nan parti pa yuda nos. Nos a papia riba finansas, nos a papia riba presupuesto, nos a papia riba raft, nos a papia riba koho, nos a papia riba landspakket. Tur e temanan importante pa Aruba. Awor aki nan a atendé tambe di nos perspektiva pa nan ta bon informá ora di tuma desishon. Tambe Minister Xiomara Maduro tabata presente na Tweede Kamer na Hulanda riba finansas di Aruba y con bon Aruba ta recuperando. E siman aki e mandatario lo ta na Hulanda y tin diferente reunionnan cu mester atende cune. Aruba a pasa den un situacion dificil, principalmente den e temporada di Covid, pero cu confiansa y perseveransa a sa di maneha Aruba y awe por bisa cu Aruba ta lantando bek positivamente. Aki nos ta hiba diferente reunion ku instansia i personanan pa asina por brinda nan un bista riba kual ta e situashon finansiero di pais Aruba. Esaki ta importante ya ku nos a akumulá un debe ku Hulanda pa asina Aruba por a sobribí e pandemia di Covid I awor akinan nos tin ku hiba e diskushonnan pa por haya klaridat ariba kon Aruba ta paga e debe aki bèk na Hulanda. E siman aki tambe nos ta hasi uso di e oportunidat pa por haya reuní ku e diaspora di Aruba aki na Hulanda i p'esei e invitashon ta pa tur esnan ku ta interesá registrá via info at arubahuis punt nl kaminda nos por topa otro djaweps na Haagse Hogeschool. Durante siman nos lo sigui manda mas informashon pa asina e ora einan tur hende por ta na altura di e trabounan ku nos tin e siman aki na Hulanda. Na Boneiru registrashon pa karnaval a kuminsá. Den un konferensia di prensa presidente di Fundashon Clave, Gabriel Purgier, a duna di konosé ku e aña aki lo bolbe organisá karnaval na Boneiru. Sinembargo lo yega na un otro areglo pa hasi karnaval e aña aki debí ku tur preis a subi. Den último aki skal a bolbe aserká nos di big mirando ku niun otro organisashon no a aserká pa organisá karnaval 2023, skal Skal a bolbe aserká nos pa wak si nos ta interesá pa bolbe organisá e karnaval. Clave den su ròl e ora di nos bisa nos no por laga Boneiru sin un karnaval, anto nos a bai den deliberashon ku Skal si ku gobièrnu pa asina nos por yega na areglonan otro ku ta tin. Ku e añanan promé, mirando ke ta riba man, anto i tambe ku manera nos tur sa ku kosnan su preisnan tur a dòbel. Ke men di esei ta pone ku e supsidio ku nos sa haña e añanan anterior lo no bai yega pa E Carnaval 2023, e ora nos a bai den un negociacion cu gobierno, cu skal, Nos a yega serka, no kompleto, nos a yega serka di loke nos lo tabata ke pa nos a tòg organisá e karnaval, sperando ku sponsornan, nos empresanan na Boneiru lo kooperá en grande pa asina nos por tin un karnaval binti 23 manera nos tur lo deseá. Pa e ta grandi despues di dos aña sin karnaval pa nos por tin un bon karnaval. Tambe presidente di Fundashon Clave a anunsiá e dianan ku e aktividatnan di karnaval lo tuma lugá. Pa yanüari lo start sali ku karnaval na Boneiru. Apertura di karnaval. Nos tin 14 di yanüari nos a instalashon di Reina Prins ku Pancho. E programa ta pasa riba dje tambe pa e ora ei otro organisashonnan ku mester di un fecha anto nan por wak via di e programa kiko kua fecha tin available ainda mirando ku e temporada ta hopi kòrtiku. Nos tin 28 di yanüari e ora inskripshon di Festival di Tumba, 29 di yanüari elekshon Prins ku Pancho Hubenil, nos tin 3 di febrüari elekshon di Reina Prins ku Pancho Grandi, akinan ainda nos a separá nan fe otro. Esaki ta bai mira despues e kantidat di partisipantenan ke ta bei beira un solo anochi òf e ta keda den dos anochi. Nos tin kuater di febrüari Festival di Tumba Grandi, sinku di febrüari Festival di Tumba Hubenil, dies di febrüari na petishon di e organisashon di Tiener Parade pa nan Tiener Parade ta Dies di febrüari, paso e siman despues segun mi ta siman di Proefwerkweek. Nos tin 11 di febrüari e ora e Karnaval Hubenil na Rincon, 12 di febrüari Karnaval Hubenil na Playa, 17 di febrüari ta un djabièrnè parada di grandinan, 18 di febrüari marcha grandi Rincon, 19 di febrüari marcha di grandi Playa. Ya pa 20 di febrüari nos tin marcha di despedida hubenil. Anto riba e mesun dia ei, manera ta kustumber tin e fiesta di disfras na Rincon. 21 di febrüari, marcha di despedida grandi. Aruba danki pa ta ku nos awe mainta. E Arubiano News ta brinda bo notisianan di kalidat i nos ta riba e plataforma di www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast i TikTok. Tambe direktamente for di Sint Maarten ku The Word at Seven, Dutch Caribbean TV, sigui nos, like i share pa nos keda den kontakto. Bo ker duna nos kualkier informashon i òf notisia, propaganda i òf informashon, yama nos libremente na sinku seis un diesnuebe ocho tres. Nos t'ei pa skucha bo i huntu nos ta hiba Aruba padilanti. Keda den sintonia ku e siguiente programashon aki mes na Radio 105.1 i tambe sigui nos riba e www.aenews.com. Mañan nos lo t'ei bèk ku mas notisianan relevante ku ta pasa rònt di nos isla i na mundu. Pasa un felis dia. Kada minüt ta pasa algo rònt di nos ku ta impaktá e perspektiva di mundu. Notisianan ta kambia konstantemente den nos presente i ta aselerá e futuro. Entrevistando e protagonistanan i ta presente na e momento i lugar korekto ta mira kon notisianan ta impaktá Aruba i e otro islanan den region. Islanan den Karibe desaroyando positivamente ta pone ku Hulanda i otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto.